Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika akubwerera kuno kumudzi lero kuchokera mdziko la South Africa. Boma la Malawi lalandira thandizo la $15 million yomwe ndi pafupifupi 30 billion kwacha kuchokera ku Kuwait Fund. Ndipo mu nkhani za masewero kulimbirana ukatswiri wa Super League kwafika pa chiyindeinde pomwe matimu a Wanderers ndi Bullets apambana m'masewero awo. Takulandirani mu nkhani zathu. President Professor Arthur Peter Mutharika lero akubwerera kuno kumudzi kuchokera mdziko la South Africa. Malinga ndi mlembi wamkulu wa boma, President Mutharika akuyembekezeka kufika mdziko muno kudzera pa bwalo la ndege la Bakili Mlozi International ku Blantyre nthawi ya 5 koloko madzulo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wayamikira skulu ya Kamuzu Academy poonetsetsa kuti maphunziro ake adakali apamwamba komanso akutukula luso. Dr. Jane Ansah anena izi ku Lilongwe pamwambo wa nyimbo za Christmas wa skulu ya Kamuzu Academy. Beatrice Mwape walemba ripoti ili. Mwambo wa nyimbo omwe umachitika chaka chilichonse unabweretsa pamodzi magulu oyimba osiyanasiyana, makolo ndi ena pokondwerera nyengo ya Khisimitsi komanso kumaliza kwa chaka cha maphunziro pa sukuluyi. Poyankhula pa mwambowu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Jane Ansah anati mwambowu ndi chitsanzo chabwino cha momwe luso, khalidwe komanso kugwira ntchito limodzi kungathandizire pa chitukuko cha dziko. Dr. Ansah ati nyimbo komanso za luso ndi zida za mphamvu za chitukuko poti ati zimayang'ana magawo osiyanasiyana a umoyo wa munthu ngakhalenso chikhalidwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo wati mwambowu wakhalanso chikumbutso chakufunika koyika chidwi ndi kuthandizira achinyamata m'magawo osiyanasiyana. Apa iwo ati boma likudziwa kufunika kwa maphunziro a zaluso pothandizira kuti achinyamata akhale nzika zodalirika za dziko lino, ndipo ati boma liyika chidwi mugawoli. A Humphreys Mpondaminga ndi mmodzi mwa akuluakulu ku nduna yoona zaluso ndi chikhalidwe. Tili ndi mbiri kuti classic music timayikwanitsa. Chofunika kwambiri ndi kuti tiphunzitse m'bado ulipo pano kunena kuti kutsogolo kuno luso ngati limeneli lisapotere. Tipindula kwambiri fonera kuti ndi nyimbo zonena kuti mukayimba zimakhudza miyoyo ya anthu osiyanasiyana kwathu kuno komanso maiko osiyanasiyana. Nyimbo zimene zamazika patsogolo kwambiri. Ndiyeno ndi nyimbo zonena kuti tazilimbikira zitha kutsogoza kuti Malawi ali ndi luso lapaderadera komanso maiko ena atha kusangalala kuti mwina abwere adzaonere okha kuti kodi tuchita bwanji. Mmodzi mwa akuluakulu ku sukulu ya Kamuzu Academy ayamikani kwatiwani ati sukuluyi ndi yodzipereka kuthandizira umoyo wa ophunzira poperekanso luso losiyanasiyana osati maphunziro okha. Tikapereka maphunziro a klasi mokha osayang'anira umoyo wonse wa munthu ndiye tikuona mbali imodzi ya munthu, koma ngati Kamuzu Academy timakhulupirira kuti maphunziro azikhudza mbali zonse za umoyo wa munthu chifoti ana asamachita bwino mklasi mokha komanso ali ndi zina mwapadera zimene angachite bwino kupatula mklasi. So zina zimene angachite bwino mwapadera outside mklasi zimakhala zothandiza ku dziko komanso pa umoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Pamwambowu Dr. Jane Ansah apereka ndalama zokwana 1 million kwacha ku sukuluyi. Magulu oyimba omwe anasangalatsa anthu pamwambowu ndi ana a sukulu aku Kamuzu Academy, kwaya ya Lilongwe Community komanso ya sukulu ya ABC. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Pakadali pano Dr. Ansah atsindika kufunika kuti mipingo ikhale chitsanzo pa ntchito yolimbana ndi mchitidwe wakatangale komanso ziphuphu. Dr. Ansah ayankhula izi pomwe anakhala nawo pa mapemphero ku mipingo ya St. Andrews CCP komanso Christ Citadel International mu mzinda wa Mzuzu. Musasecheyo ali ndi nkhani yonse. Atagwira ntchito za boma mchigawo cha kumpoto, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah la Mulungu anapemphera limodzi ndi akhristu ena ku Mzuzu
poyambira ndi mpingo wa St Andrews wa mpingo wa CCAP mu sinodi ya Livingstonia. Iwo anawerenga mawu m'buku la Luka chapter 1 ndime 26 mpaka 33. Pamapeto pamapempherowo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anati pakufunika kuti mpingo ikhale patsogolo polimbana ndi mchitidwe wakatangale, ponena kuti anthu okhudzidwa ndi mchitidwewu ambiri amachokeranso ku mpingo. Iwo ati mipingo iziwunika bwino thandizo lomwe mamembala ndi anthu ena amapereka ku mipingo, kamba kuti ndalama zina amakhala kuti azipeza mwachiyengo. Mlembi wa sinodi ya Livingstonia Mbusa William Tembo wati mpingowu upitiriza kugwira ntchito ndi boma lomwe likulamula munjira zosiyanasiyana monga mmapemphero komanso muzitukuko zosiyanasiyana. Kenaka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino limodzi ndi akuluakulu ena a boma komanso atsogoleri a zipani anapitanso ku mapemphero a mpingo wa Christ Citadel International, komwe anabwerezanso uthenga okhudza kuyipa kwa mchitidwe wakatangale pa chitukuko cha dziko. Wachiwiri kwa mkulu woona za zipembedzo ku chipani cha DPP Mbusa Silent Mtambo wati izi zikuonetsa kudzipereka kwa boma pothana ndi katangale mu dziko lomwe ndilopa Mulungu. Izi zikutanthauza kuti mu Malawi muno tindi usogoleri opa Mulungu, komanso wamema akhristu onse mu dziko muno kuti akhale patsogolo kupanga condemn mchitidwe wakatangale. Dziko likamaonongeka likuonongeka kuyambira ku mpingo. Pa tsiku la Sabata wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anatinso nawo pa mapemphero ku Liwa Seventh Day Adventist ku Karonga. Musasecheyo, MBC Mzuzu. Boma la Malawi lalandira thandizo la $15 million yomwe ndi pafupifupi 30 billion kwacha kuchokera ku Kuwait Fund. Ndalamazi ndi zoti dziko lino ligwirire ntchito zokonzekera chuma chake komanso pa ntchito zina za chitukuko. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati ndi omwe anena izi atakambirana ndi akuluakulu a boma la Kuwait. Amwanamveka ati dziko lino likufunika thandizo la zachuma kuti lithane ndi mavuto omwe akhudza ntchito za boma zomwe nkuphatikizapo kupeza mafuta a galimoto, feteleza, ndalama zakunja, mankhwala mzipatala ndi zinthu zina. Ndipo m'mawu awo a Rashid Al-Badar omwe akugwirizira udindo wa wamkulu wa Kuwait Fund anati apitirira kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Kafukufuku yemwe bungwe la Malawi Network Against Trafficking MNAT lachita m'maboma a Mangochi ndi Karonga waonetsa kuti anthu ambiri sadziwa bwino za mchitidwe wozembetsa anthu komanso malamulo ndi njira zopewera vutoli. Izi akuti zikubwezeretsa mbuyo ntchito yolimbana ndi kuzembetsa anthu mdziko muno. Zimenezi azinena pa msonkhano okambirana nkhani za kuzembetsa anthu omwe unachitikira ku Lilongwe. Austin Fukula walemba ripoti ili. Mkulu wa bungwe la Malawi Network Against Trafficking MNAT Akhale Butole ati vuto la kusokera kwa mauthenga okhudza mchitidwe wozembetsa anthu likupitirira kamba kuti ndalama zomwe bungwe limalandira ndi zochepa ndipo sizikwanira kugwirira ntchitoyi. Atole atinso mabungwe omwe amathandiza ntchitoyi nawo ndi ochepa, koma ati kuti mchitidwe wozembetsa anthu uthe mdziko muno bungwe lilati likufunika thandizo komanso kuti zipata zolowera ndi kutulukira mdziko muno zikhale ndi zipangizo zoyenera kuphatikizapo tindege towunika mmwamba, madroni mchingerezi, potengera kuti anthu omwe amachita za upanduzi amatsera njira za madulira mzipatamo. Timapanga engage parliament komanso homeland security kumene kuli ndalama zimene timalimbikira kuthana ndi ntchito imene kwa zaka zingapo ndalama zimene zikhala zikuperekedwa ndi zosakwanira kulimbana ndi ntchito imene parliament imapereka ndalama imene ku anti-trafficking fund koma zimakhala ndalama zochepa. Pa tsiku ndi tsiku malipoti amene timalandira mwina anthu 20 amene apulumutsidwa amene tawapeza kuti akukhuzidwa ndi ntchito imeneyo, ndipo mapeza kuti akusowa zakudya, akusowa matransport, akusowa zinthu zina. Mkulu wa bungwe la Norwegian Chechedi komanso Danish Chechedi NCA DCA a Stefan Yassen
ati anthu omwe amachita mchitidwewu amakhala ndalama komanso amachita zinthu zawo mochenjera kwambiri. Choncho ndikofunika kuti anthu aphunzitsidwe bwino zamene angapewere mchitidwewu. Faith Adams Mapemba ndi mmodzi mwa akuluakulu ku NCADCA kuno ku Malawi. Kufalitsa mauthenga kuchita ndiko kuyesera kufikira kuchisakoza monga mukudziwa mabungwe amabwera project amene amakhala ndi dera imene makonzero kufika kuya kuchita. So sitinganene kuti tafikira ponseponse ngabungwe la NCADCA koma kudzera mgwirizano umene tili nawo ndi Malawi Network Against Trafficking in Persons tikuyesera ndithu kuti tikafikire pena paliponse mu Malawi ndi mauthenga abwino. Malinga ndi bungwe la Malawi Network Against Trafficking, anthu osachepera 20 amazembesedwa mdziko muno pa tsiku, zomwe ndi zodandaulitsa. Apatu ati nkofunika kuti aliyense adziwe kuti ndi udindo wake kutenga mbali ponena komanso kulimbana ndi mchitidwewu. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. Bungwe loyang'anira migodi mdziko muno la Mining and Minerals Regulatory Authority lati dziko la Malawi likutaya ndalama pafupifupi $300 million pa chaka chifukwa cha ntchito za migodi zosavomerezeka. Mkulu wa bungweli Mphatso Chikoti amalankhula izi ku Mzuzu pa msonkhano omwe anakonza ndi akuluakulu amakhonsolo komanso mafumu ofuna kupeza njira zothana ndi mchitidwe otsegula migodi yosavomerezeka. Alex Mwangosi walemba ripoti lomwe wawerenga Jackson Sijali. Kamba kakuchuluka kwa migodi yosavomerezeka komanso imfa za anthu ochuluka m'migodi, nthambi yona za migodi mogwirizana ndi bungwe loyang'anira ntchito za migodi la Mining and Minerals Regulatory Authority akuchitisa misonkhano yofuna kupeza njira zomwe zingathandize kuthana ndi mchitidwewu. Andrew Chisamba ndi mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya migodi ndipo akufotokoza cholinga cha misonkhanoyi. Msonkhano lero wapangidwa chifukwa cha titaona ngozi zimene zikuchitika m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Ndiye ngozi zimenezi zinatipangisa kuti tione kuti mwina ndi bwino kuti tilumikizane ndi anzathu amakanso komanso ndi mafumu amene iwona amene amakhala ndi anthu kumodziko kumene kumachitika illegal mining. Mkulu wa bungwe la Mining and Minerals Regulatory Authority Mphatso Chikoti wati dziko la Malawi likutaya ndalama pafupi $300 million za ku America kudzera ku ntchito za migodi zosavomerezeka. Panopa palibe ndondomeko yodziwika bwinobwino kuti ndi ndalama zingati, koma mungoyerekeza zikuoneka kuti nkutheka zili chama $300 million US dollars. Komano kafukufuku akuchitikabe kuti pakatikati chithunzithunzi chenicheni cha ndalama zimene tikuona kudzera mchitidwe umenewu. Mfumu yayikulu Chikula Mayembe ya mboma la Rumbi yati mafumu ndi okonzeka kugwira ntchito limodzi ndi boma pofuna kuthana ndi mchitidwe woyambitsa ntchito za migodi zosavomerezeka m'madera awo. Ife mafumu takonzeka kwambiri kuti tizigwira ntchito ndi boma chifukwa chibweretsa chuma chathu muno Malawi kuti dziko lathu likhazikike komanso mumizi muoneke zina zake zosinthika. Pa msonkhanowu panali mafumu, ma-DC komanso akuluakulu amakhonsolo amaboma a Rumbi, Mzimba ndi Nkatabe. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President Mutharika akubwerera kuno kumudzi lero kuchokera mdziko la South Africa. Boma la Malawi lalandira thandizo la $15 million yomwe ndi pafupifupi 30 billion kwacha kuchokera ku Kuwait Fund. Ndipo mu nkhani za masewero kulimbirana ukatswiri wa Super League kwafika pa chiyindeinde pomwe matimu a Wanderers ndi Bullets apambana m'masewero awo. Takulandiranso mu nkhani zathu. Ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti dziko lino lidzakhale lodzidalira pachuma, sukulu zosiyanasiyana azilimbikitsa kuti ziziphunzitsanso ophunzira awo luso la ntchito za malonda kuti akule ndi moyo odzidalira. Kansala wa wodi ya Nsongwe ku Mzuzu Francis Chirambo ndiye wanena izi pa chionetsero cha zamalonda cha ophunzira aku sukulu za ku primary. Jackson Sijali ali ndi nkhani yonse. Ndicho linga choti dziko lino lithe kukwanitsa masomphenya ake pa chitukuko, sukulu za ku primary azilangiza kuti ziyambe kuphunzitsa ophunzira awo luso la zamalonda
kuti adzitha kuchita malonda osiyanasiyana akamakula. Poyankhula pamwambowu ku Mzuzu, yemwe anayimira meya wa mzindawo Councillor Francis Chilambo anati kuphunzitsa ana nkhani za malonda akadali achichepere kuti ndi kuthekera kothandiza pa masomphenya a Malawi 2063, kamba kuti anawa akadzakula adzakhala ndi upangiri onse oyenera kuti apeze ndalama pambali podalira kulembedwa ntchito. Anawa ali ndi chidwi kwambiri chofuna kuchita zinthu zimene zingathe kuwabweresera ndalama. Nde ichi chikutanthauza kunena kuti ndi ana amene atha kutithandiza kuti tikwaniritse masomphenya aja tili nawo a Malawi 2063 mwansanga. Fa masomphenya aja sandamira zake zikulimbikitsa kwambiri achinyamata ndi achichepere kutengapo gawo pothandiza kusintha chuma cha dziko lino. Mkulu wa Great North Academy Tiwonge Nguruwe anati nthawi yakwana tsopano kuti sukulu zosiyanasiyana zitengerepo phunziro pa zomwe iwo achita, kamba kuti izi ndi zofunika kwambiri patsogolo la dziko lino kumbali yodzakhala ndi nzika zodalirika komanso zothandiza pa chitukuko cha dziko. Tinakonza mwambo umenewu chifukwa chonena kuti tinaona kufunikira kunena kuti ana adakali ang'ono akuyeneka kuti azidziwa mmene zinthu zikuyenera kuti zikhalire, kuti kukhala si nkhani yonena kuti nthawi zonse mukagwira ntchito nthawi zina sizimapezeka iyayi, koma ukhale kuti uli wokonzeka muchina chilichonse ndi cholinga chonena kuti uzachite achieve moyo wako. Rose Midaya yemwe ali standard 8 pa skulu ya Katawa Private anati wapindula kwambiri ndi maphunzirowa. Nkhani za malonda zimene tiphunzitsa zimatithandiza kuti ngati takula tupanga ntchito zina tingapangenso ntchito zina ngati kukhala ndi munda, kupanga zinthu zina ndi kumagulitsa. Maphunzirowa agona posula ana a zaka 7 mpaka 15 ndi upangiri wa momwe angachitire mabizinesi osiyanasiyana. Jackson Sechali, MBC Mzuzu. Mabungwe omwe si aboma awalangiza kuti pakhale njira zina zobweretsera ndalama zokhazikika zothandizira ntchito za umoyo mdziko muno. Ganizoli labwera pomwe mayiko pa dziko lonse akukumbukira tsiku la Universal Health Coverage. Polankhula pamwambo okumbukira tsikuli a George Jobe omwe ndi wapampando wa Universal Health Coverage Coalition anati nthawi yakwana kuti boma komanso mabungwe alingalire njira zina zobweretsera chuma mdziko muno. Kapo njira zina zimene zingathandizirepo kupezerapo ndalama. Njira imodzi mwa iyoyi ndi yothandizanso kupewa matenda, kama matenda a shuga. Jatimati NCD, matenda osapatsirana. Kuti zakumwa zotsekemera zimene zachuluka kwambiri mdziko muno. Zimene zizi zinaso zimene zokolezera kuti ngakhale ana amene adzidwa matenda a shuga ndiye kutayikidwapo msonkho. Ndalamazo zidzipita ku thumba la za umoyo limene takhalanso tikupempha ifeyo la National Health Fund. Kuti likamapita ku National Health Fund komanso ndalama zina zimene zochokera ku zinthu zina mowa msonkho anzathu akabaza zingathandizirepo kuti mwina kuza umoyo kuchuluke ndalama zothandizirapo. Mlembi wamkulu ku nduna wa za umoyo a Beston Chisamire anati boma likugwira ntchito limodzi ndi maunduna ena mabungwe okhudzidwa kuti apeze njira zokhazikika zomwe zithandizire kubweretsa ndalama ku thumba la za umoyo. Ya nduna wa za umoyo ndi division planning imene imayang'anira timati health financing kuti ndalama tingazipeze bwanji. Ino mukudziwa kuti nthawi imene ku parliament amapanga media budget review chinavomera ku nduna wa za umoyo kuti ayikepo ndalama za insurance makazo kusangiza ngozi. Iyo ndi ndondomeko yoyamba mapanopa tikunena kuti tipezekonso ndalama kuchokera ku zinthu ngati mowa foja ndi zina zotero kuti ndalama zimene zizotitha kuwonjezera mu budget yathu imene timathandiza nkhani za umoyo. Apolisi ku Lilongwe akusungira mchitokosi mneneri wa chipani chotsutsa cha MCP a Jessica Bwira. Wachiwiri kwa mneneri wa polisi mdziko muno a Alfred Chintere ndiwo atsimikiza nkhaniyi. Achintere sananene zifukwa zomwe akabwira awamangira koma anati zidziwikabe akakaonekera ku bwalo la milandu pamodzi ndi akuluakulu ena a chipani cha MCP a Richard Chimwendo Banda ndi a Vitumbiko Mumba omwe anawamanga lachisanu lapitali. Achintere anayankhulana ndi mtolankhani wathu Austin Fukula. Amenewo alipo ali
polisipo ndipo zambiri zinenedwa kapena zidziwika pamene adakhala kuonekera ku koti kuzokhala mawa olusiku na lilonse kuti imene ikubwera. Zikumvekatu kuti akuti anangokazipereka okha ndizoona zimenezi. Singanene kuti anakazipereka kamanga komano chomwe tinganene choti ali m'manja mwathu kuno ku polisi. Mkazi wa wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Mayi Tadala Chihana ati mpikisano wa ziphazuwa omwe umadziwika bwino kuti Miss Malawi ndi njira imodzi yoti dziko lino lidzitulutsa katswiri amene azikayimira dziko la Malawi ku maiko ena komanso kuthandiza kubweretsa mgwirizano ndi chitukuko. Mayi Chihana amayankhula izi pamwambo osankha chiphazuwa cha dziko lino kuyambira chaka chino mpaka na chaka chamawa. Sheila Kasambiza ali ndi zambiri. Atsikana 13 ndi omwe anafika mndime yomaliza pa mpikisanowu asanapeze atatu enieni pa mapeto pa zonse. Mayi Tadala Chihana omwe anali mlendo olemekezeka kumwambowu ndipo iwo anatsindika zakufunika kozindikira ntchito yomwe atsikanawa amachita m'madera osiyanasiyana kuphatikizapo za umoyo, maphunziro ndi zina. Kotero anapempha ku makampani, mabungwe kuti agwire nawo ntchito atsikanawo pofuna kukweza chitukuko cha dziko lino. Mmodzi mwa majaji a Louis Munama yemwe ndi katswiri wa bizinesi ochokera ku Namibia anati mpikisanowu unali wovuta kwambiri pomwe atsikana anasonyeza masomphenya othandiza dziko komanso kumvetsetsa nkhani zikuluzikulu zomwe zimabweretsa zovuta kwa anthu a mdera lawo. Polankhulapo chiphazuwa chomwe chasankhidwa Thandi Chisi anati ndi wokondwa pokhala opambana ndipo anati ayesetsa kugwira ntchito limodzi ndi mabungwe osiyanasiyana popitiriza ntchito zolimbikitsa miyoyo ya anthu mdziko muno. Anthu ayembekezere mapurojekiti ambiri kuchokera kwa ine. Pandekha ndili mapurojekiti angapa amene magwira yoyamba ndimagwira ndi achinyamata mmene mathandiza kuti apeze mavuto amene amakumana nawo tsiku ndi tsiku komanso kuwathandiza kuti apeze zothana ndi mavuto aja kudzera mu njira ya kampeni ndeti mathandiza kulemba ma-strategy komanso ma-plan. Yachiwiri ndimagwira ntchito ndi atsikana amene ndimapanga nawo ma mentorship classes amene ndimathandiza kuti aphunzire utsogoleri fa kunoko ku Malawi nthawi zambiri atsikana kukhala confidence kumativuta. Malo mwa bungwe la Miss Malawi a Stephen Mdala ati kuchuluka kwa anthu omwe anapezeka pamwambowu kukusonyeza kuti anthu anawakhulupirira. Iye watsimikizira anthu kuti mpikisano ubweranso chaka chamawa. I think chinsinsi chomwe ndinganene ndi kukhala bwino ndi anthu because anthu amene abwera panopa ndi anthu okhaokhawo amene mwina m'mbuyomu tidagwira nawo ntchito nthawi ina yake amene titawuza za loto limene tidali nalo chaka chino adalikhulupirira. Vuto lomwe lidaliponso m'mbuyomu linali lonena kuti anthu amene amakwanisa kupanga sponsor ndalama amanena kuti mwina sakuona phindu lenileni la branding. So as a brand tinayesesa kuti tikonze zinthu ngati zimene zomwe anthu samaonapo phinduzo kuti mwina ayambe kuonapo phindu. Chikho cha Miss Malawi wa chaka chino dzina lake ndi Nyauziyambo polemekeza wapampando wa Miss Malawi Madamu Mary Bushiri chifukwa cha kuthandiza kwawo kosalekeza utsogoleri komanso kuthandiza masomphenya mpikisanowu. Chiphazuwachi chapeza mphoto monga galimoto, nyumba yolipiridwa chaka chonse, ndalama zokwanira 30 million kwacha komanso mwayi wogwira ntchito limodzi ndi bungwe la Miss Malawi pa mapulogalamu ake. Sheila Kasambiza, MBC Lilongwe. Munkhani za masewero. Timu ya Mighty Wanderers yalimbikitsa mwayi wake otenga ukatswiri wa TNM Super League pomwe yagonjetsa timu ya Civil Service United ndi chigoli chimodzi kwa du pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Praise Majawa walemba ripoti ili. Chaos Mafaiti anazigoletsa yekha kuti Wanderers ipeze mapointi wonse. Ngakhale kuti timu ya Civil yagonja koma mzigawo zonse inapeza mwayi wogoletsa. Wanderers ikutsogolera ligi ine mapointi 65 ndipo ikusiyana mapointi atatu ndi FCB Nyasa Big Bullets yomwe yagonjetsa Ekaya ndi zigoli ziwiri kwa adu pa bwalo la mpira. Ephraim Kondowe ndi Maxwell Polo Gaston ndomwe anagoletsera timu ya Bullets. Matimu awiriwa atsala ndi masewero awiri kuti amalize ligi. Masewero ena Silver Strikers yalepherana ndi timu ya Karonga United pogoletsana chigoli chimodzi kwa chimodzi pomwe timu ya Moyale Barracks
yagonjetsa timu ya Clark Sporting ndi zigoli ziwiri kwa adu. Praise Majawa, MBC Sport Blantyre. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President Mutharika akubwerera kuno kumudzi lero kuchokera mdziko la South Africa. Boma la Malawi lalandira thandizo la $15 million yomwe ndi pafupifupi 30 billion kwacha kuchokera ku Kuwait Fund. Ndipo mu nkhani za masewero kulimbirana ukatswiri wa Super League kwafika pa chiyindeinde pomwe matimu a Wanderers ndi Bullets apambana m'masewero awo. Pezani nkhani zindi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya ndikukufunirani tsiku lopambana.